Abahlali baseMakhanda badanile bekwafufutheka ngumsindo. Zonke izinto zime ngxi kuquka noshishino kule ndawo. Abahlali bathi abasenalo ithemba kwiziphathamandla zaseMakana. Bafuna inkulu baphathiswa uOscar Mabuyane azokuphendula kwiingxaki zale ndawo. Sikhalazela indlela ezimbi kakhulu. Sikhalazela ukungabikho kwamanzi ekuhlaleni. Sikhalazela isuwa ehamba ezitratweni sibe sinabantwana. Umasipala wethu akathatha uxanduva lento bana azilungise ezonto. Iziko elingukhala kwiinkqubo zikarhulumente iPublic Service Accountability Monitor lithi iingxaki zalo masipala zibangelwa sisikhokhelo esigwenxa. And the responses from the municipality and the province have been inadequate. At times there's been a tendency to ignore these concerns. Umasipala uthi akanayo imali eyoneleyo ukukhawulelana neengxaki zale ndawo. Sinemali engangu 2.6 million rand kuphela esisabelo sokwenza indlela. Ekubeni imali efunekayo yokwenza ezindlela idlulile kwikhulu le-million rand. So elo ke lithonsi nje elwandle alizukwenza amahluko omkhulu. Inkulu baphathiswa uOscar Mabuyane uyigxekile imikhushuzo ekhatshwa ludlame eMakhanda naseGqeberha. Akukabikho mntu ubanjiweyo kodwa ke amapolisa ayayiqwalasela imeko. Ndinguluba balodada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.